No nii, kallid sõbrad, kallis perekond, kallid Maario ja Janne, kõigile tere tulemast täna. Ja teie võite sügavalt sisse välja hingata, kelle vaja pisaraid pühkida, võib korraks kiiresti pühkida. Seda need hetked, kus peigmes ootab oma tulevast abikaasat, on minu mõttes kõige hinnalisemad hetked. Ja Anne, sa pead teadma, et Maario piilus ja piilus siin seda nurga, siit väga ei näe seda treppi, aga küll ta piilus, et kas sa juba tuled ja siis sa tulid. Raske töö see puudi on. Kallis Janne, sind vaadetes näen su ilu. Tahan jagada iga hetke sinuga. Kuigi siin inimesed kõnnivad mööda Tartu elu käib, aga hetkeks tegelikult kõik see kaotab tähtsuse. Ja hetkeks jääb ka aeg seisma. Kõik eatel pika elu teed. Tänud. Neli aastat tagasi, samal päeval siin samas Raekoja platsis kohtuda ja seal Werneris, mis on siin nurga juures kohe süüa ja kes oleks arvat osanud, et olete neli aasta pärast siin? See tee tänasesse päeva ei ole tõesti olnud sirge, on olnud tõuse ja languseid. Olen näinud sinu parimat ja halvimat, kuid ometi seisan ma siin. Ja tahan siin seista su kõrval ka 50 aasta pärast. See vist ongi armastus. Armastan siit täna ja igavesti. Sinu ja Anna. Nagu Shakespeare kunagi ütles, tõelise armastuse tee pole libe. Peab olema valmis küngasteks, aga on vaid aja küsimus, kuna kohale jõuad ja leiad tõelise oma armastuse. Mina olen leidnud oma armastuse. Armastan sind.